A Ghaela in éiste I gúirt sin na féile, berim chuibh scéal a faoi Éilín na héigse. Is a grád artó leire a bhaid fadó in éireann, is a bhaidan fós sa maige. Is fír a measc an chuitin atá bawr ón merlan na timpeall, gur beag go dó an tuiscin der scéal charrig an imime. Ach laurim líbse mar ille, sa tanga laur ar sinsir, fhí chuacht bhríthrin na finne, chun beocht is tríochta inne as dorchacht a linne. Tá art na mán ghlach in a lai faoin bhód, mar gur heas sé gan fatias I gcuine ór de rinne díalat gan phobal gan tír na mór, gan bean bith a góir. Ach maidin cuimri leire fós, a chud fola te ar meula bew, I wokla binne hang a stór. Garim chuing spirid Éilín nach scuilech wo a gragan tí, ag a chuine I gcuimri breis as cháchéad blian leis an ggóifach cuinte ó na crí. Tá searc Éilín le fada ina ua, ach tá anim in áirde halí léin na dua. Mar bhfuil cultúr na Ghael gá chothú a uair ag éas alianta agus saolaíocht nua. Tá Éilín héin in labba faoin gré, I measc slúirte marmha na Gaeilge glé. Ach maidin a ngile in war nígris is war léin, or seasamharí a chlucht na Ghael. Thug muid léim go hafiochan, an dar léim go hanúachan. An tríú léim go dóchas. Ba é gui I riordáin go mhainthe muis an strathir, a haring muid cuing an íbertaí haring. Fógrím I láthir na Ghael seo farim ghuiil ré ar nímrís ar lige caite. Cúnra é an dáin seo huib, a gcuidimeán ar Lancashire, sa gí go mran ó míad chun cinn gan ancre an tráma bheith ar gcuineáil siar. Agus muid I trocht festa an 800 blian, bích an chaintein tíre fiche 8 fiche 3. An daun is mínling, daun a chosnó muid ón dí. Is an tanga seo, go maire sí cho fada leis na crín. Mar is múna tangi go Gaeilge fóla, is gara mé a ceol son na córa. Ó na cusa ó charna go bearna na bóithre, go dtí an doran darag san éir I móthar seoige. Tá macla ó bháir a bhí na cúnra, in glór na Ghael is muid a trid na hégóra. Muid a brú gine wachan na bócaí móra atá in ar measc I dóla. Mar tá neart is crí a bobal na Gaeilge, is ribíní an tanga ó ghlúin go chéile. A iompríonn ar naireacht is steachan ar dréimhse, is an nascan muid le chéile. Ní bhairtí sí ar chóirthaí stáin, ná I wocla folamh an na báp ar bán, ach mar a chuine Éilín a thart ón bhás, martha in Ghaeilge ar scáth an ghrá, agus sa górá, agus sa dán.